8 orang warga negara Indonesia diselamatkan oleh Jabatan Imigrasi Malaysia atas pemerdagangan manusia. Tapi tak marah ke ada orang Malaysia ni cakap perempuan Indonesia ni datang ke Malaysia ni jadi lonte. Berpelukan di tempat awam dan terbuka tanpa rasa malu bukanlah amalan, budaya atau agama di negara ini. Orang Malaysia ni sangat membenci yang namanya parti pendatang asing tanpa izin ya. Ramai 51 warga Indonesia mengaku bersalah di Mahkamah Magistrate Teluk Intan. 3 kapal Malaysia ditangkap di Selat Malaka. Ini yang anehnya lagi, awak kapal dan nahkodanya itu orang Indonesia dan orang Myanmar. Masihkah warga-warga Indonesia dan juga menteri-menteri Indonesia ingin berlagak kepada negara Malaysia? Lihat sendiri warga kita banyak yang merusak ataupun menyalahkan undang-undang di negara orang. Kayak gitu ya kayaknya. Contohnya seperti tadi, ini fitnah nih. Benderanya pakai negara Malaysia namun orangnya dari Indonesia dan juga Myanmar. Seakan-akan mencuri ikan. Waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, yang seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan ngereaction beberapa video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan ngereaction sebuah video. Nah, ini buka mata kalian nih kepada netizen Konoha maupun juga geng-gengnya Benny maupun juga pengikutnya Benny maupun juga pengikutnya Wan Dur. Kayak gitu ya gengnya. Lihat, Imigrasi Malaysia bukan cuma menangkap warga asing dari Indonesia dan juga dia juga menyelamatkan warga asing daripada Indonesia, geng. 8 orang katanya, geng, ya, itu diselamatkan oleh pihak Imigrasi Malaysia, geng. Nah, buka mata kalian yang tidak suka dengan negara Malaysia, yang membenci negara Malaysia. Lihat, ini perdagangan orang, diselamatkan 8 orang. Orang Indonesia diselamatkan oleh pihak Imigrasi Malaysia. Nah, jadi mereka tuh jangan kau ecap hanya menangkap orang kasar kepada warga Indonesia. Itu memang tugas dia untuk menangkap orang yang tidak memiliki dokumen sah. Jadi gak usah kritik kayak gitu ya, geng. Nanti kena siku kau kan. Nah, gak usah berlama-lama, geng. Tentunya kalian sudah penasaran video apa saja yang akan Ikinya sajikan buat kalian untuk menyadarkan para geng-gengnya Wan Winur ini. Jom kita simak bersama-sama. Namun sebelum simak, jangan lupa dulu geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa bunda, silahkan komen di bawah. Janji jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Ada tengok kan satu berita di Metro Harian, 8 orang warga negara Indonesia diselamatkan oleh Jabatan Imigrasi Malaysia atas pemerdagangan manusia. Ya. Lihat. Kasihan ya, mereka ini korban. Begitu besar risiko yang mereka tanggung ya, hanya untuk bekerja di negara Malaysia ini. Jadi kepada pemerintah Republik Indonesia, Pak Presiden ya, apakah anda tidak malu melihat rakyat anda melanggar hukum di negara orang disebabkan hanya untuk mendapatkan pekerjaan? Lalu ada seorang staf di KBRI besar Republik Indonesia mengatakan mereka sebagai penjahat internasional. Buka mata kalian, di mana Menteri Ketenagakerjaan, bagaimana kerja kalian sampai kalian tidak bisa menciptakan lapangan pekerjaan di negara sendiri, sampai rakyat Indonesia terpaksa masuk ke negara orang secara ilegal untuk bekerja. Ada yang tanya dengan aku macam ni, JP tak marah ke ada orang Malaysia ni cakap perempuan Indonesia ni datang ke Malaysia ni jadi lonte, maaf ya, ataupun jadi pelaj ya? Marah ya. Bila aku dengar ada orang-orang Malaysia ni cakap untuk perempuan-perempuan Indonesia yang datang ke Malaysia ni jadi lon-lon ya, aku marah. Ya. Tapi nak buat macam mana? Benda tu benda betul yang dia cakap. Ya. Benda tu benda betul. Fakta. Memang fakta. Yang aku marah ya dengan orang-orang Indonesia, dengan perempuan-perempuan Indonesia yang berbuat ya benda tu di dalam negara Malaysia. Sadar tak kita
kita sebagai rakyat Indonesia datang ke negara orang, itu membawa nama negara kita. Kalau kita berbuat benda tu, otomatis nama negara kita buruk. Betul. Buruk di mata orang, faham tak? Jadi Betul. yang salah tu kita. Jangan salahkan ya rakyat dia, negara Betul. orang-orang Malaysia ni yang cakap benda tu. Sebab benda tu betul, itu fakta. Jadi jangan cakap aku tak marah. Aku marah, tapi aku lebih marah lagi dengan perempuan-perempuan Indonesia yang Tegas daripada pimpinan kerajaan menunjukkan sikap tidak bertolak ansur terhadap kehadiran pendatang asing tanpa izin, berterusan dengan operasi bersepadu yang dijalankan secara kerap untuk mencekup mereka yang bekerja secara haram. Indonesia diingatkan agar menjaga tingkah laku warganya yang sering dan paling ramai terlibat sebagai pendatang haram. Kawal pintu keluar warga di negara Anda. Rakyat Anda paling ramai terlibat dengan ribuan aktiviti jenayah dan masalah moral yang rendah. Sebagai contoh, pekerja TKW Indonesia terlibat dengan aktiviti yang tidak senonoh dan mengganggu kemakmuran masyarakat di negara ini. Terutamanya berkaitan hubungan asmara dengan pekerja asal Bangladesh. Berpelukan di tempat awam dan terbuka tanpa rasa malu bukanlah amalan. Budaya atau agama di negara ini. Patuhi undang-undang dan kewajiban dalam berbudaya dan beragama walaupun pertimbangan serta toleransi telah wujud sejak sekian lama di negara ini. Budaya hama, jelek dan buruk serta pemikiran tahap rendah Anda yang merosakkan kesejahteraan di negara ini tidak harus dibawa kerana ianya tidak akan diterima sama sekali. Belajar untuk menghormati dan beradab bila berada di bumi Malaysia kerana Anda tidak dipanggil. Jauh sekali dijemput untuk datang ke negara ini. Saya boleh mengerti kenapa orang tempatan atau orang Malaysia ini sangat membenci yang namanya parti pendatang asing tanpa izinnya, karena memang sangat merugikan negara Malaysia. Sebagai rakyat Indonesia, yang namanya parti itu adalah suatu kesalahan di sisi undang-undang. Makanya kesalahan itu ada konsekuensinya. Hukuman itu dikawal dalam Akta Imigresen 1959/63. Yang pertama, saman atau denda boleh mencecah RM10.000 bergantung pada kesalahan. Yang kedua, hukuman penjara maksimum 5 tahun, biasanya yang serius atau berulang. Yang ketiga, sebatan atau rotan sehingga 6 kali sebatan. Ini contohnya kes tertentu seperti masuk secara haram. Yang keempat, pengusiran atau deportasi. Dihantar pulang ke negara asal selepas dapat hukuman. Nama boleh disenarai hitam atau blacklist. Jadi buat kalian yang bagi geng-gengnya Kokori, bagi geng-geng yang Panik, bagi geng-gengnya One Nur kayak gitu ya, One Nur apa One Tour kayak gitu pokoknya ya geng ya. Jadi buka mata kalian kayak gitu ya geng ya. Warga kita itu banyak yang menyalahkan undang-undang dan menerobos secara paksa di negara orang kayak gitu ya geng ya. Nanti dibilang sama kau tidak boleh salahkan warga kita saja, salahkan juga negara lain. Gimana ceritanya kayak gitu ya geng ya. Seperti contohnya One Nur punya rumah, terus aku ini para pencerobohnya ingin merampok rumahnya. Masa aku menyalahkan tuan rumahnya? Kurang kayak gitu. Kan sama pemikirannya sama pemikiran polisi-polisi Indonesia kayak gitu ya geng ya. Kan kayak gitu ya, salahkan orang kita lah. Kita udah tahu itu negara orang, udah tahu itu tidak boleh, masih aja dilakukan. Kan seperti itu geng. Jadi marilah kita saling membuka mata dan telinga kita kayak gitu ya geng ya. Kalau kalian masih mencaci dan menghina negara orang kayak gitu, sedangkan warga saudara-saudara kita, sesama bangsa kita, sesama negara kita itu masuk dengan seperti ini, melanggar dan menyalahi negara orang setiap bulannya, bukan setiap tahun ini, setiap bulannya kayak gitu ya geng ya. Marilah kita sadar diri kayak gitu ya geng ya. Oke geng, ini akan masih beberapa video lagi yang ini akan mengejutkan kalian semua tentunya geng. Let's go.
Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Selangor berjaya mematahkan cubaan 12 pendatang asing tanpa izin parti masuk ke negara ini dalam operasi bersepadu Op Ehsan dan Op Khas Tanjung 2 Siri 1 2026 di pesisir pantai Batu Laut Tanjung Sepat Kuala Langat 12 April. Pengarah Maritim Negeri Selangor Kapten Maritim Abdul Muhaimin Muhammad Saleh berkata, kejayaan operasi itu hasil maklumat risikan yang membawa kepada tindakan pantas menggerakkan bot pengawal 25 ke lokasi. Operasi kira-kira jam 2.30 pagi itu membabitkan kerja buru di laut sebelum serbuan serentak dilaksanakan di darat dan perairan bagi mengekang cubaan kemasukan parti melalui laluan tidak sah. Pemeriksaan mendapati kesemua yang ditahan terdiri daripada 2 lelaki warga Indonesia, seorang lelaki warga Myanmar, 2 kanak-kanak lelaki warga Myanmar, 3 wanita warga Indonesia, 3 wanita warga Myanmar serta seorang kanak-kanak perempuan warga Myanmar. Kesemua parti yang masing-masing berusia antara 3 hingga 39 tahun ditahan untuk siasatan lanjut. Ramai 51 warga Indonesia mengaku bersalah di Mahkamah Magistrate Teluk Intan pada Jumaat atas 2 pertuduhan memasuki negara ini tanpa dokumen sah dan tinggal lebih masa. Kesemua tertuduh 37 lelaki dan 14 wanita berusia lingkungan 22 hingga 59 tahun membuat pengakuan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Naidatul Atirah Azman. Mengikut pertuduhan, 24 daripada imigran tersebut didakwa memasuki Malaysia tanpa dokumen yang sah di pantai Sungai Tiang dekat Rungkup Berdaya kau pula. jam 4.30 pagi pada 2 November Februari lalu. Sementara Berdaya itu, 27 dia, kan? lagi pendatang asing tanpa izin didakwa tinggal di negara ini setelah tamat tempoh sah lawatan ketika ditahan pada tempat, masa dan hari yang sama. Pendakwaan dikemukakan mengikut Seksyen 6-1-C dan Seksyen 15-1-C Akta Immigration 1959 Palang 63. Mahkamah kemudiannya menetapkan hukuman penjara 4 bulan bermula dari tarikh tangkapan terhadap 46 parti, sementara 5 orang lagi dikenakan denda RM4,000. Di Negeri Sembilan, seorang lelaki warga Indonesia direman 2 hari bagi membantu siasatan kes menyembunyikan kelahiran dengan melepaskan mayat salah seorang bayi kembar dalam kejadian di sebuah rumah di Labu Nilai semalam. Ketua Polis Daerah Nilai Superintendent Johari Yahya berkata, reman terhadap suspek berusia 30-an itu bermula hari ini dan siasatan akan dijalankan mengikut Seksyen 318 Kanun Keseksaan kerana menyembunyikan kelahiran dengan tujuan melupuskan mayat. Orang tersebut dibuat oleh seorang pegawai perubatan dari Hospital Tuanku Jaafar Seremban selepas menerima seorang pesakit iaitu wanita berkenaan yang mendapatkan rawatan. Siasatan awal mendapati wanita terbabit dipercayai melahirkan bayi kembar di rumah. Bagaimanapun, seorang daripada bayi itu dilaporkan meninggal dunia sejurus dilahirkan sebelum mayatnya ditanam. Susulan laporan diterima, polis bersama bahagian D10 Forensik Kontingen Negeri Sembilan menjalankan pemeriksaan di lokasi sebelum menggali semula mayat bayi berkenaan. Ada yang sudah tengok berita ini? 3 kapal Malaysia ditangkap di Selat Malaka. Ini berita terbaru 15 April 2026. Nah, yang anehnya lagi, awak kapal dan nahkodanya itu orang Indonesia dan orang Myanmar. 2 kapal dihuni oleh orang Indonesia dan 1 kapal dihuni oleh orang Myanmar. Coba kita lihat dari liputan SCTV. Petugas tidak berkompromi, sejumlah kru kapal langsung diringkus. Krunya berapa orang? Coba kita lihat dari media lain. Berdasarkan data pemeriksaan, 2 kapal yang ditangkap di hari pertama memiliki bobot masing-masing sekian-sekian dengan awak kapal berkewarganegaraan Indonesia. Sementara itu, kapal ketiga diketahui diawaki oleh 4 warga negara asing asal Myanmar. Nah, dari sini gimana kesimpulannya? Masihkah warga-warga Indonesia dan juga menteri-menteri Indonesia ingin berlagak kepada negara Malaysia? Lihat sendiri warga kita banyak yang merusak ataupun menyalahkan undang-undang di negara orang. Kayak gitu ya kayaknya. Contohnya seperti tadi, ini fitnah nih. Benderanya pakai negara Malaysia namun orangnya dari Indonesia dan juga Myanmar. Seakan-akan mencuri ikan. Waduh. Kacau. Aduh ya Allah, ya Robby, gimana ini geng? Tanggapan kalian gimana? Kalian harus pikirkan ini, tanggapan kalian gimana kayak gitu ya geng ya. Kalau menurut Ikinya sih ya ini salah besar sih kayak gitu ya geng ya, karena udah menggunakan negara orang
dan juga orangnya namun orang Indonesia. Waduh, malu sih. Mau taruh di mana marwah kita, geng? Mau taruh di mana orang kita sendiri? Waduh, ini seakan-akan ingin memfitnah kayak gitu ya, gengnya. Namun, aduh, gimana cetusnya? Ini hukuman apa yang bisa terjadi? Biar jerah itu apa hukumannya ya? Kalau di rotan tak akan jerah dia, sembuh dia kumat lagi kayak gitu ya, geng ya. Yang intinya buat nyesek ini, geng, menggunakan bendera Malaysia. Namun nakodanya orang Indonesia. Cobalah kalau orang Indonesia gunakanlah bendera Indonesia biar tak ditangkap kayak gitu kan, geng. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka dengan video-video kinya. Terima kasih banyak buat kalian yang telah like, comment, and share-nya. Apa benar silahkan tulis di kolom komentar. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi kita di mana di next video. Bye bye.